بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Вай лийчаран суннаташ дуьйцучу меттехь севцадара вай, أي سنن الغسل. Важиб делахь лийчар, суннат делахь лийчар. Вай ма хаъара, лийчар важиб долуш хуьлу, фарз долуш, суннат долуш хуьлу. Общем, цу шинне хьолехьа лийчар суннаташ хӀун ду? Уьш дуьйцур ду вай. خمسة أشياء боху Абу ШуджаӀ. Пхи хӀума ду хьуна боху, пхиъ хила ца Ӏа уьш. ХӀокхо шен гергахь долуш долу, тӀаккха хӀара жайна вайн ма хаъара, хьалхарчу тӀегӀан тӀехь, хьалхарчу уровнехь, مستوى الأول ду, цундела доккха гена а, доккха кӀорге а ца дуьйцу цара. التسمية. ТӀаккха بسم الله الرحمن الرحيم алара, иза سنة الغسل, лийчар суннат, цуьнан ният дуй, суннат хи, ас тӀера даккха ният дела, ахь ният дечу хенахь даккха дезаш ду и басмалат, бисмилла дуй. Цуьнан лахара барам бисмиллахӀ алар ду. Акмал дерг хӀун ду? كمال البسملة ду. كمال البسملة хӀун ду вай? بسم الله الرحمن الرحيم алар ду. Уггар лакхара дерг, тоьлуш дерг а بسم الله الرحمن الرحيم. И дуьззина и алар, тӀаккха гӀоли ду хьуна боху. Нагахь санна жанабат бахьана долуш, фарз лийчар хи тӀедоьжна, борша стаг хуьлийла иза, зуда хуьлийла иза, цо басмалат доккхучу заман чохь цу хьолехь Къуръан дешаран ниятаца эр дац цо иза. فقط ذكر, Дела хьахавар ниятаца доккхур ду цо ша доккхуш долуш басмалат. ХӀунда боху вай? ХӀунда аьлча басмалат Къуръан чуьра, тӀаккха аятах аят ду, хӀора суратан хьалха, сурат Тавбат дуй, и доцург, кхидӀа мел долуш долу суратан хьалха вай ма хаъара басмалат ду. Цундела, тӀаккха фарз хи тӀера доккхуш волчо ша бисмилла доккхучу заман чохь بنية الذكر, Дела хьехавар ниятца доккхур ду цо иза. والوضوء. Лийчаран хьалха догӀуш долу хӀуманаш дуй, уьш ду хӀорш хӀинца. Фарз хи тӀера доккхуш велахь, я суннат хи тӀера доккхуш велахь, ламаз оьцур ду цо. كاملا боху цо. Дуьззина ламаз оьцур ду цо. Иза афдал дерг, тоьлуш болуш болу некъ бу. И хӀунда аьлла цо كاملا аьлчи? ХӀунда аьлча, лийча дӀаволучу хенахь ахь цхьа ах, юккъе ваьллачу хенахь ах, чекхволчу хенахь ах, и ламаз эцар декъча дуй, иштта суннат кхочушдинарг хьо хуьлун дела, иза тӀаккха дазаллехь лахара барам бу иза. ГӀоле дерг, сийлахь дерг лийчале дуьззина ахь ламаз эцар ду хьуна боху. وينوي به, оцу ламаз эцарца цо ният дийр ду, المغتسل, тӀаккха лийча лууш верг вуй цо, лийча лууш верг. سنة الغسل, نويت الوضوء لسنة الغسل. Ас ният ди ламаз эца, тӀаккха суннат долчу лийчарна. Иштта ният дийр ду цо. Маца дийр ду цо и ният, سنة الغسل аьлла? نويت الوضوء لسنة الغسل аьлла. ТӀаккха лийчар суннат кхочушдар дуьхьа ас ният ди, ламаз эца элира цо. И маца эр ду цо боху: إن تجردت جنابته عن الحدث الأصغر. Нагахь санна цуьнан жанабатехь дацахь, фарз хи тӀедоьжна цунна, хьадасул асгӀар тӀе а ца дузуш. Хьадасул асгӀар хӀун ду вай? Ламаз эцчхьана тӀера ма долий, хьадасул акбар хи тӀера даккха дезаш дерг ду. ТӀаккха и маца хуьлу боху? Масала, зудчуьнга хьаьжна, цуьнга хьажар бахьана долуш шахӀват меттах а даьлла, лийчар тӀедуьйжи. Я ойла йина цо. Ойла а йина, шахӀват, дегӀан безам меттах а баьлла, лийчар тӀедуьйжи. Эццахь цунна хьадасул асгӀар ма дац тӀедеанарг. Цунна тӀедеанарг хӀун ду? Хьадасул акбар ду. Оцу меттехь, цу хьолехь цо иза лийчар суннат кхочушдеш ламаз эца ният ду сан аьлла, и дийр ду цо. Нагахь санна дукха хьолехь ма-хиллара, хьадасул акбар цхьаьна, хьадасул асгӀар цхьаьна, масала, ламаз карара а даьлла, Дала хьайна хьанал йинарш йолчу, масала, хӀусамненаца хьан юкъаметтиг йолчу заман чохь, дукха хьолехь ламаз карара а даьлла, хьадасул асгӀар тӀе а деана, цул тӀаьхьа, тӀаккха хьадасул акбар, и доккха хила долуш долу бахьана, лийчар хьуна тӀедожош дерг хуьлу боху. ТӀаккха оцу меттехь ахь фарз хи хьайна тӀера даккхале, ахь ният муха дийр ду цигахь тӀаккха? Навайту рафӀал хьадас эр ду ахь цигахь. Ау навайту рафӀал вуду эр ду ахь цигахь. Вай ламаз эцаран мегаш хила долуш долу массо а нияташ дуй, уьш чулоцур ду-кх ахь цигахь. То есть кхузахь шиъ хьал ду-кх вай. Хьадасул асгӀар доцуш, хьуна дуьххьале тӀедеанарг хьадасул акбар делахь, эццехь ламаз эцаш ният муха дийр ду ахь? ТӀаккха суннатул гӀусли кхочушдеш, лийчара суннат кхочушдеш, ламаз эца ният ду аса эр ду ахь. Ва амма хьадасул асгӀар дуьххьара тӀе а деана, тӀаккха цуьнца цхьаьна тӀаьхьа тӀедогӀуш дерг хьадасул акбар делахь, эццехь ламаз эцаш ахь ният муха дийр ду боху? Обычно вай ламаз эцаш ас навайтул вудуа, навайту рафӀал хьадаси аьлла дийр ду ахь боху. Лийчара суннат аьлла дийр дац ахь и цигахь. Ва илла аьлчи, ва иллам татажаррад жанабатуху Ӏанил хьадасил асгӀар. Цуьнан жанабат шен царний хьадасул асгӀар долуш делахь, нава бихи, ай бил вудуи, ламаз эцар царний цо ният хӀун дийр ду? ТӀаккха нава бихил асгӀар, хьадасул асгӀар вуду дуй? Навайту рафӀал хьадас аьлла, иштта и ният дийр ду цо. Вай обычно ламаз оьцучу хенахь деш долу ният дийр ду цо. ТӀаккха тасмият дӀаделина вай суннатах. Ламаз эцар дӀаделина вай камилан. Цул тӀаьхьа долуш дерг ва имрарул яди, куьг хьакхар ду, Ӏала ма васалат илайхи минал жасади, дегӀаха, цуьнан куьг дӀакхочуш долуш долчу массо а метте, полностью ца кхачахь, хьан дегӀа бара, хьан дегӀа тӀера хьан куьг дӀакхочуш барамехь, дегӀах куьг хьакхар, иза далк олу цунах. Ва юӀаббару Ӏан хазал имрар, оцу имрарах хӀолла и куьг дӀасахьакхарха, биддалки олу, массажер олу вай цунах. Массажер санна хӀума ду-кх иза, куьг хьакхар бохуш дерг, хьан дегӀан меженна тӀе. Иза лийчаран суннатех суннат ду. Вал мувалату, иза суннат ду. Ва сабакъа маӀнаха фил вуду. Ламаз оьцучу заман чохь мувалат хӀун ду? Ши меже юьллучу заман чохь, хьалхара меже якъъялале ахь шолгӀаниг тӀейиллар. ТӀетӀайиллар бохуш дерг иза мувалат ду. ГӀуслунгахьа луьйчу хенахьа и суннат кхочушдар ду. Ва такъдимул юмна, аьтту агӀо хьалха баккхар, мин шаккъайхи, шин декъах, аьттонах, аьрронах. Корта биллинчул тӀаьхьа, Ӏалал юсра, аьрро агӀон. И муха ду? Корта биллина вай? Корта биллинчул тӀаьхьа правый, левый аьтту, аьрро агӀонха, хӀара хьалха агӀор, къуддам, холф хьалха, тӀехьа агӀора, хӀара агӀо буьллуш хьалха боккху вай. Цул тӀаьхьа левый хьалха агӀор, тӀехьа агӀор, аьрро агӀор буй, и буьллу боху цигахь тӀаккха. Ва бакъия мин сунанил гӀусли, лийчаран суннаташех дисна хьуна умурун дукха мазкуратун фил мабсутати. ТӀаккха деха жайнашкахьа дисна хьуна боху, минха ат-таслису боху. Ат-таслис, меже кхузза йилар, иза суннатех ду. ТӀаккха ва тахлилу шаъри, меш лилха яхар, хи дуй хьан тӀедоттаде хьалха, иштта меш юй, иштта лилха а яха, етта хила там бу. Ахь лилха а яха, меш паргӀат ма яхнехьа, хи кӀезиг дойур ду ахь, хи сихох чу кхочур ду ахь бу. Ахь лилха яхаза хилчи, хи алсам дайа тарло ахь. Лахахь аьлла цо, валав ингъамаса фил маи боху. Масала, хӀинца, масала, жунуб ву, я хи тӀера доккхуш верг ву, луьйчуш верг ву. Фа ин кана жариян, лахахь яздина ду шуна иза. Хи вахьад доьдуш делахь. Вахьад, вахьад догӀуш хи ду. Цу чохь лийча а лийчина хьан дегӀа тӀера фарз хи доккхуш хуьлийла хьо, я суннат хи доккхуш хуьлийла хьо. ТӀаккха и кхузза меже йилар суннат ду боху цо. ТӀаккха хи чохь луьйчуш волчо, кхузза йилар, хи бухатехь луьйчуш волчо, и кхузза меже йилар бохуш долу суннат цо муха кхочушдийр ду? И ду вопрос, и ду хаттар. Нагахь санна хи вахьад доьдуш делахь, цхьа хьукм ду, лаьтташ делахь, кхин хьукм ду. Вахьад доьдуш долуш долчу хи чохь луьйчуш ву иза. Кафа фи таслиси, тӀаккха кхузза цо и меже йиларехьа цунна кхачаме ду, жаррюл маи Ӏалайхи, ثلاث جريات. Примерно, хӀинца кхузза ваххьадар дуй, кхо волна тӀехъяьлча муха хир дара цунна иштта? لكن قد يفوت الدلك, ва делахь тарло цунна цхьадолчу хьелехьа, и куьг хьакхар, إمرار اليد الدلك, дегӀан тӀе куьг хьакхар бохуш долу и суннатам дӀатилла тарло цунна боху. ХӀунда لأنه لا يتمكن منه غالبا تحت الماء, дукха хьолехьа, хин бухахь иштта массо а метте хи кхочуьйтуш, я дукха йолчу метте куьг дӀакхочу барамехь хи кхочуьйтуш, сацатоьа тарло цунна хин бухахь Ӏаш дуй иза. وإن كان راكدا, нагахь санна сецна лаьтташ и хи делахь, حرك جميع بدنه, шен дегӀ дерриге меттадоккхур ду цу бухахь. حتى قدميه, шен ши ког цхьаьна, ثلاثا, шилахь цхьана меттера дехьа волуш или хьо Ӏачча доьгӀна, иштта дӀа а са, лево, право, ши ког дехьа а, сехьа а боккхуша, кхузза ахь дичхьана, и кхо жаръя, кхузза ваххьочу хила долуш долу хи дуй, и хьуна тӀехдаьллаш санна, цунах тера ду хьуна и тӀехь бо. ولا يحتاج إلى انفصال جملته. Верриге чуьра хьалаваларе хьашт вац и, хи чуьра хьалаваьлла, юха чу волуш, хьалаваьлла, юха хи чу волуш. أو رأسه. Я корта бац, полностью чуьра хьалабаккхаре хьашт вац и бо. ХӀунда, لأن حركته تحت الماء, цуьнан меттахвийлар дуй, хин бухахь долун дела, كجري الماء عليه. Хи цунна тӀе догӀуш, цунах дӀа а къаьсташ, дӀадоьдуш санна, цуьнан хьукмангахь ву хьуна и боху. فصل. ТӀаккха меттахь, и дешале хӀо меттахь цхьа хатимат ю-кх цигахь, في مكروهات الغسل وشروطه. Лийчар макрухаташ, ламаз эцар макрухаташ дуй, иза уьш ду хьуна боху. ولا يسن تجديد الغسل. Ламаз эцар карладаккхар суннат ду, ахь цуьнан цхьа ламаз Ӏибадат дичи, юханехьа, а ламаз кхин хан ма хиллинехьа, ламаз карладаккхар суннат ду. ولا يسن تجديد الغسل боху, лийчар карладаккхар суннат дац. ХӀунда аьлча хало ю цигахь. ТӀаккха ويباح للرجال دخول الحمام боху. Къонахашна хьаммам, париться дан, парилке вахар хьанал ду, юбахь бо, хьанал ду бо. ويجب عليهم غض البصر عما لا يحل لهم النظر إليه. Хьажар шайна хьарам долчу метте. БӀаьрг дӀа ца хьажабар, бӀаьрг хьулбар царна тӀехь важиб ду. وصون عوراتهم عن الكشف بحضرة من لا يحل له النظر إليها. Хьан бехке метте хьажа йиш йоцуш волу стаг вуй, цунна хьарам долу. Цигахь важиб ду цунна шен бехке меттиг дегӀах ларъяр. ТӀаккха цхьа хьадисашкахь деана боху цо, فقد روي أن الرجل إذا دخل الحمام عاريا لعنه ملكاه. Верзина, тӀаккха парилке чу ваханарг вуй, бане чу ваханарг. Шина малайко, вай дика, вон Ӏамал дӀаяздеш долуш долу шина малайко неӀалт олу боху. Бехказло йоцуш, ويكره دخول النساء بلا عذر. Зударшна бехказло йоцуш бахара, тӀаккха карахӀат ду боху, хьадисехь деана боху: ما من امرأة تخلع ثيابها في غير بيتها. Цхьа а зуда ма яц, шен хӀусамехь доцуш, кхечанхьа шена тӀера бедарш дӀайохур йолуш, إلا هتكت ما بينها وبين الله. Шений Далла юкъахь долуш долу хӀума, и хьурмат цо дохийний бен. ТӀаккха оцу бане воьдуш волчунна хӀун ниет дан дезаш ду цо? التطهير والتنظيف, цӀано яр. لا التنزه والتنعم, цхьа ниӀмат хьега самукъа даккха. Иштта гӀур вац иза, дегӀ цӀандар ниет царна гӀур ву иза боху. ТӀаккха وأن يتذكر بحرارته حرارة جهنم. Оцу бани чохь йолчу йовхонца жоьжахати йовхо дагалоцур ю цо боху. Везан Дела, اللهم أجرنا من النار. ДоӀа дийр ду-кх, везан Дела, жоьжахати цӀарах хьалхадахахь тхо бохуш. ТӀаккха барамал сов хиъ сов доккхур дац боху, ала мегар ду боху кхечуьнга: عافاك الله. Дала могуш хӀуьтийла хьо. ولا بأس بالمصافحة. Куьг даларх новкъа дац цунна боху. فصل: والاغتسالات المسنونة 17 غسلا. ХӀокхо хьахийначохь, тӀаккха суннат лийчар 17 ду хьуна боху. غسل الجمعة. Рузбан дийнахь лийчар, иза آكد هذه الأغسال. Оцу лийчарш юкъахь суннат долчу уггар чӀогӀа муаккад дерг, чӀагӀдинарг хӀун ду? Рузбан дийнахь лийчар ду. Хьанна ду? لحاضرها. Рузбане воьдучун. Важиб хиллачу хьолахь шена тӀехь вон дуьйла иза, я суннат хиллачу хьолахь, ца вахча суннат долчу хьолахь, фарз доцуш, воьдуш хуьлийла иза, масала, мусафир ву, цунна рузба ваджиб хиллачу хьолехь тӀехь ма даций цунна иза. ТӀаккха, яъни, вахча делкъа ламаз тӀера а долу цунна, рузба кхочуш хуьлу цунна, тӀаккха цунна лийчар суннат ду хьуна боху. И лийчар, тӀаккха, من توضأ يوم الجمعة, рузбан дийнахь лийчинарг, فبها ونعمت. فبها ونعمت. فبها أي فبالرخصة أخذ. Шена хьаелла хилла йолуш йолчу, шена хьаелла йолуш йолу паргӀато хьаэцна цо. ونعمت الخصلة الوضوء. Эхь, ма дика хӀума хилла и ламаз эцар боху. ومن اغتسل, лийчинарг, فالغسل أفضل. Лийчар афдал ду хьуна боху. ТӀаккха дуьххьара цӀаналла юй, яржалца нахана юккъехь лийчар тӀедожийна хилла цу дийнахь юха. Цхьаболчара насх дина боху, кхузахь насх дацара иза, таъкид маьӀнехь дара иза аьлла, ваджиб ду бохуш дерг дара рузбан дийнахь лийчар. Мел чӀагӀдина маьӀнехь аьлла дара боху, цхьаболчу Ӏелимнаха иза, дуьххьара царна Дала декъала волу БутӀис дийцара иза, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. Дуьххьара цӀаналла юй, и яржалца элчан, Ӏалайхиссалам, тарбият, цуьнан воспитаниех дара иза, лийчар рузбан дийнахь чӀагӀдина тӀедиллина. Юха тӀаккха цӀаналла, хаза хьожам йоху, и ийман, хаза гӀиллакхаш бусалба нахана юкъахь даржа долу делчи, тӀаккха хӀара элира боху, من توضأ يوم الجمعة бохуш дерг дуй, рузбан дийнахь ламаз эцчи кхачаме хилар. Лийчар дезох ду хьуна боху. ووقته, и рузбан дийнахь лийчар цуьнан хан, хӀокху хенан чохь дӀаволавелчи, лийча цуьнан суннат, лийчаран суннат и кхочушдеш верг хуьлуш. من الفجر الصادق. Вайн ма хаъара, الفجر الكاذب ю, Ӏуьйранна. Юха бакъонца сатасар ду الفجر الصادق. Харцонца сатасар ду Ӏуьйре хьуна хан хилла а моьттуш, фаджр, Ӏуьйре хан хилла а моьттуш, юха Ӏаьржа а луш. Цунах فجر الكاذب олу. من الفجر الصادق, дӀайоьду хьуна иза, إلى اليأس من فعل الجمعة وهو يحصل بسلام الإمام. Мича хене кхаччалц дӀайоьду и лийчаран хан? ХӀинца со лийчахь, тӀаккха имамаца ламазан тӀекхуьур вац со аьлла хетталц, оцу барамехь рузбан дийнахь лийчар суннатан хан дӀайоьду хьуна боху. ТӀаккха وغسل العيدين ду. Рузбан дийнан лийчар дӀадаьлчи, шолгӀа дарже хьадогӀуш дерг غسل العيدين ду. ГӀурбанний, марханний шина Ӏийдан. الفطر والأضحى. ويدخل وقت هذا الغسل, тӀаккха шина Ӏийдан лийчар хан юй, بنصف الليل тӀейогӀу боху буьйса шолгӀа декъе. Ма яххана, буьйса шина декъе юкъе цхьа дакъа дӀадели, шолгӀа дакъа хьадоладели. ТӀаккха маьркӀажа ламазан хан ма хиллинехь, буьйса тӀейогӀу, шолгӀа, и буьйса дӀа мел Ӏуьйра ламазан хан хилчи, де тӀедогӀу. МаьркӀажа ламазний, Ӏуьйра ламазний юкъахь, масала, 8 сахьт хилча. 4 сахьт дӀа ма деллинехь, буьйса шолгӀа декъе йолало. ШолгӀа декъе йолалале хьо лийчи, хьан суннат кхочуш хилла дац хьуна. Суннат ду бохуш хьо лийча даже, лийча мегар дош дац хьуна боху, хӀунда аьлча Ӏибада фасида ду ахь деш дерг цигахь. ТӀаккха цунна езох йолуш йолу хан Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа ю цунна. Мегаш йолуш йолу хан буьйса шолгӀа декъе яхаш дӀайолало, гӀурбанна, мархина, Ӏийдан луьйчуш йолу хан, афдал йолуш йолу хан, тӀаккха بعد الفجر, Ӏуьйра хан хиллачул тӀаьхьа, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа ду хьуна боху, хӀунда аьлча нахана хьо герга волу хан юй, нахана хьо юкъа волу, мелла а дӀататтар дац, мелла а хьо свежий хилийта, мелла а хьо цӀена хилийта, хьацар хьажа йогӀуш ца хилийта. И ю цуьнан Ӏалашо, и بعد الفجر афдал ду цо алар дуй иза. ТӀаккха والاستسقاء, догӀа доьхуш, догӀа доьхуш лийчар дуй иза. ТӀаккха, أي طلب السقيا من الله, Делера догӀа дехар ниятаца деш долу ламаз дац, цунна хьо ламазе воьдучу заман чохь, ламазе вахале и кхо, хьан лийча лийчина гӀур ву. Чохь деш ву хьо салатул-истискъа, хьуна и ламаз дан дагадеанчу хенахь хьо, тӀаккха хьо дӀахӀоттале, хьан лийча лийчина хӀума дийр ду ахь. والخسوف للقمر, бутт лаьттачи, والكسوف للشمس, тӀаккха малх лаьттачи деш хила долуш долчу ламазанна оцу меттехьа, тӀаккха луьйчур ву кхо боху. والغسل من أجل غسل الميت. Велларг вуй, и лийчийна, И лийчинчунна лийчар суннат ду хьуна боху. مسلما كان أو كافرا. ТӀаккха и велларг бусулба велахь, ахь лийчинарг я керста велахь, лийчар суннат ду хьуна боху. من غسل ميتا فليغتسل ومن حمله فليتوضأ. Хьадис ду деана, хьашията хьахдеш. ТӀаккха велларг лийчинчо хӀун дан деза? И луьйчийла боху амру ду деана. ТӀаккха и велларг лийча а ца веш, дакъа дӀадаьхьнарг вуй, хьа а эцна, барам тӀехь дӀахьойла цо иза. Цо ламаз оьцийла боху. ظاهر الحديث يدل على أن غسله واجب. ЗахӀир, цуьнан тӀехула хьагуш хила долуш долу маьӀна оцу хьадисан, ахь дакъа лийчийна-кх, хьо лийчар ваджиб долуш санна хоьтуьйту цо. Делахь и ваджиб долчу маьӀнара суннате дӀахьовзийна хӀун ду аьлча, важа хьадис ду: «ليس عليكم في غسل ميتكم غسل إذا غسلتموه». Шайн велларг аша лийчийчи, и лийчор бахьана долуш шуна тӀехь лийчар дац шуна. Значит, дакъа лийчийний ахь, хьуна, тӀаккха суннат ду хьуна хьо лийчар. Дакъа лийча а ца деш, дакъа дӀадаьхьний ахь, значит, ламаз, тӀаккха эцар дуй, и суннат ду хьуна боху. Дакъа лийча а ца деш. Просто дакъа дӀадаьхьна-кх ахь. Керстаг вац, и муха лийча? Масала, боьха хила хир ву и. Деха цӀано везаш хила хир ву-кх иза. وغسل الكافر إذا أسلم. Иза суннат шеха, цунна суннат ду боху кафира, إذا أسلم, цо ийман диллича. ХӀинца маца ду цунна иза? إن لم يجنب في كفره. Ша кафир волчу заман чохь жанабат цунна тӀедоьжна дацахь, фарз лийчар цунна тӀедоьжна дацахь, цунна ша ийман дилличи лийчар суннат ду хьуна. أو لم تحض الكافرة, я тӀаккха кафира ю, тӀаккха ламаз духуш хьал ца хилла цунна, وإلا, нагахь санна кафир, ша кафир волчу заман чохь жанабат цунна тӀедоьжна хиллехь, фарз хи тӀера даккха дезаш хьал тӀедоьжна хиллехь, кафир йолчу зудчунна цунна хьайз хилла, ламаз доьхна хьал цунна тӀекхаьчна хиллехь, وجب الغسل, лийчар ваджиб ду, بعد الإسلام, шахӀадат далийначул тӀаьхьа, ислам дине баьхкичи, في الأصح, молчу некъа тӀехь. Асахь дерг. Цунна дуьхьал дерг хӀун ду? Сахьихь дерг ду. Асахь дерг чӀогӀа дерг ду, нийсохь дерг ду. ХӀара مع الغسل المندوب ду. Отдельно, тӀаккха мандуб долуш долу гӀусл дуй, цуьнца цхьаьна ду аьлла хӀара. Ваджиб ду хӀокху кхолахь лийчар. Ваджиб ду цунна, догӀу важа шен тӀера доккхуш. Ийман дилларна, отдельно мандуб долуш долу лийчар ду цунна тӀехь тӀаккха. И суннат хьолехь дуй, тӀехь ду бохург ду, и суннат ду-кх цунна лийчар. وقيل, аьлла, يسقط إذا أسلم, и ваджиб долуш долу лийчар дуй, цо ийман диллича тӀера долу аьлла, Ӏалам аьлла делахь, муӀтамад дац иза. والمجنون, тӀаккха мажнун ву, хьекъал чохь воцург ву, жиний хьо хилла, муха бахьаница телхина-кх иза, мажнун ваьлла-кх иза. والمغمى عليه, кхетамах ваьлларг, إذا أفاق, и шиъ хьекъале веача, метта веача. ТӀаккха, ولم يتحقق منهما إنزال. Шайшингара инзал, نزول المني, лийчар тӀедужуш хьал билгалдаьлла а дац цу шингара. فإن تحقق منهما إنزال, и инзал цаьршингара, тӀаккха билгалдаьллехь, и бохург ду, мажнунний, игӀма хилчий, имам ШафиӀичо ма-аллара: قل من جن أو أغمي عليه إلا, тӀаккха, وأنزل. Мажнун, кхетамах ваьлларг, наггахь бен ца гӀо боху лийчар цаьршинна тӀе ца дужуш. Дукхахьолахь лийчар тӀедужу боху цаьршинна. فإن تحقق منهما إنزال, яъни жанабат цаьршинна тӀедоьжна хилар билгалдалахь, وجب الغسل, лийчар важиб хуьлу хьуна, على كل منهما, цу шиннех хӀоранна тӀехь. والغسل عند إرادة الإحرام. Ихьрам тӀедухучу заман чохь лийчар суннат ду-кх вайна, ма хаьара, ихьрам тӀедухуш волуш волу стаг, цунна лийчар суннат ду. ولا فرق في هذا الغسل بين بالغ وغيره. Ихьрам дохуш верг, хьаьж фарз тӀера доккхуш хуьлий иза, я фарз Ӏумрат тӀера доккхуш верг хуьлийла иза. Я хьаьж фарз кӀел ца воьдуш волу, пхийттара валаза верг ву-кх иза. Ӏумрат деш ву иза, хьаьж деш ву иза. Пхийттара ваьлла вац аьлла, хьуна ца оьшу суннат лийчар кхочушдан, эр дац цуьнга. Шинне а ду и суннат, ихьрам тӀедухуш волчунна, фарз хьаьж тӀера доккхуш хуьлийла иза, я фарз хьаьж тӀера ца доккхуш хуьлийла иза, балигӀ воцуш, пхийттара ваьлла воцуш, луьйчур суннат ду цунна лийчар. Цуьнан ният муха хир ду? Цунна шен дан ма-деззара цо хьаьжан ният дийр ду цо, фарз тӀера дер дац цунна. Цунна шена а ял хир ю аьлла цунах, цуьнан дений, нанний а мел хир бу аьлла цо бичу балхах. Но фарз тӀера дер дац цунна. ولا بين مجنون وعاقل. Мажнун ву, Ӏакъил ву. Цаьршинна юкъахь башхо яц хьуна, ихьрам тӀедухуш верг вуй, лийчар суннат ду цаьршинна. ولا بين طاهر وحائض. Хьаид ма ю, тӀахир ю. ТӀаккха ламаз керахь долуш йолу зуда, и ламаз доьхниг ю. Шиммо, тӀаккха ихьрам ниятана, кхуза ихьрам кхаьршина хьокъехь муха ду? Просто и шаршонаш яц цара, хьарчо шайн духарх ду зударш тӀехь. Но нусуканна, оцу Ӏибадатан, хьаж-Ӏумратан шаьш ният дале, лийчар суннат ду цаьршинна. فإن لم يجد المحرم الماء. Ихьрам дехка лууш верг вуй, мухьриманна, хи ца карий кхинца шена лийча, таяммама, тема дийр ду бах цо. Тема дийр ду бах. والغسل لدخول مكة. Макке чу вахар лийчар дуй, иза суннат ду, Макке чу воьдуш ву йо, Макке хьурматана лийчар суннат ду бо. لمحرم بحج أو عمرة. Хьаж деш ихьрам дихкина хуьлийла цо, я Ӏумрат деш ихьрам дихкина хуьлийла цо. Цу шинне хьолехьа лийчар суннат ду. وللوقوف بعرفة في تاسع ذي الحجة, вай ма хаъара, Зулхьиджат иссолгӀа дийнахьа Ӏарафатехь вукъуф хуьлу соццу цигахь. Цунна Ӏарафате чу вахале, хьан лийча лийчина вахар. وللمبيت بمزدلفة على رأي مرجوح аьлла, тӀаккха хьашиятехь. Муздалифатехь буьйса яккхар лийчар суннат ду аьлла. ХӀан-хӀа, маржухь ду боху иза, вахьа таӀийна раъй ю иза. ХӀунда аьлча хьо Ӏарафатехь Ӏийна дуккха а яц, цигахь лийчина дуккха а яц, иштта кхин мустахьаб дац хьуна и боху. Муздалифатехь буьйса яккхар дуьхьа лийчар дуй иза. ولرمي الجمار الثلاث. ТӀаккха في أيام التشريق الثلاث, вай ма хаъара, гӀурбан Ӏийд дӀадаьллачул тӀаьхьа тӀедогӀуш дерг хӀун ду вай? Айяму ташрикъ ду-кх вай. Минахь основной и доккхуш долуш долу кхо де дуй. Цу дийнахь тӀулгаш бу-кх уьш, оцу хӀора, оцу кхаа дийнахь кхуьуш болуш болчу тӀулгана лийчар, хӀунда аьлча цу дийнахь нахана юкъуш ма ву йо. فيغتسل لرمي كل يوم منها غسلا. ХӀо, فيغتسل, луьйчур ву иза, لرمي كل يوم منها, оцу кхаа дийнахь хӀора ша и тӀулг дӀакхуссучу денна, غسلا, луьйчур ву бо, цхьаза луьйчур ву иза бо. أما رمي جمرة العقبة في يوم النحر, урс хьокхучу дийнахьа, رمي جمرة العقبة في يوم النحر. Урс хьокхучу дийнахь, тӀаккха العقبة الكبرى, дуьххьара и кхуьуш болуш болу и ворхӀ тӀулг буй? ВорхӀ тӀулг кхоьссина, хьайн корта а баьшна, хьул хьайн тӀавафул ифадат дина. ТӀаккха тахьаллул ал-асгӀар хуьлу цигахь, тӀаккха жимах долуш долу тахьаллул, цхьа долуш долу хӀума хьуна хьанал хуьлуш, маӀарха де, Ӏатар тоха, и санна долуш долу хӀума. فلا يغتسل له, цунна луьйчур вац иза. ХӀунда لقرب زمنه من غسل الوقوف. Иза вукъуф Ӏарафатехьа, цу дийнахь хьо лийчина, герга ю цуьнан зама боху, Муздалифатехь буьйса а йоккхий, хьо сразу Мина хьо вогӀуш ву-кх хьо, йовмун нахьри, гӀурбан урс хьокхучу дийнахьа хьайн тӀулг кхосса. والغسل للطواف. ТӀавафан лийчар суннат ду боху. الصادق بطواف قدوم وإفاضة ووداع. И кхуьу тӀаваф чу лоцуш, оцу кхаанге кхочуш долу тӀаваф ду иза. Къудум тӀаваф, хьо Макке чу хьа ма кхаьччи, ахьа деш хила долуш долу, хьо Ӏумрат дихкина вац, хьо, масала, ифрад дихкина ву, я къиран дихкина ву, тӀавафул къудум до-кх, маршалла хоттуш дуй, хьурмат, ламаз санна. Ифадат хьаж тӀаваф ду иза, коьртаниг вадаӀ Ӏадика еш хила долуш долу тӀаваф ду иза. Оцу хӀора тӀавафана лийчар суннат ду боху. وبقية الأغسال المسنونة, кхидӀа долуш долу суннат лийчарш, مذكورة في المطولات, иштта деха жайнашкахь хьахаде ду хьуна боху. Лахахь аьлла цо: منها الغسل لدخول المدينة المشرفة الشريفة. Медина, сийлахь йолуш йолчу Мединате чу воьдучу хенахь хьо лийчар иза суннат ду хьуна боху. Вай Дала цига кест-кеста кхачадойла. والحمد لله رب العالمين.